dir sa. Ok? To anvi espionn nou, to anvi kone si nou konsom bann medsinn. Lor nou dosie pena okenn zafer ki relie ar zot lizinn. Nou konsom reggae, nou konsom sega, sega ar ragamuffin. Nou tous enn dancehall ouswa enn ska pou ki nou rant dan feeling, nou rant dan feeling. To anvi espionn nou, to anvi kone si nou konsom kokainn. Nou pa konsom CBTX, non, nou pa Mister Brown, nou pa konsom leroinn. Be Jah Jah finn sign tou nou bann dosie ar enn plim anti-mofinn. Rasta konsom bred, legim, zepinar pou ki nou gagn vitaminn, nou gagn vitaminn. Be nou apiy net, se le sanpion, ale sofer, be wi, se nou le sanpion. Gratin ziromon, nou abiz lor patison. Desir zanana avek ti banann kison. Nou pa pou bate ni pou touye ti koson. Lakreasion se sakre, Labib, ledikasion. Nou konn nou tarif, nou limit lor pwason. Nou konsomasion dan lamer, nou tir rasion. Nou pa pou rant dan zot trans, dan zot invansion. Barbecue, paskol, dimoun pe mor par milion. Ziska avek poul, zot pe fer konsiltasion. Eski ti ena sa depi lakreasion? E zot ena toupe pou zot kol tem kokainn. Lor nou fron, pou zot kol tem leroinn. Antandi, se zot mem ki Mister Brown. Fer atansion, lepep, bann la pe rod met nou down. To anvi espionn nou, to anvi kone si nou konsom bann medsinn. Lor nou dosie pena okenn zafer ki relie ar zot lizinn. Nou konsom reggae, nou konsom sega, sega ar ragamuffin. Nou tous enn dancehall ouswa enn ska pou ki nou rant dan feeling, nou rant dan feeling. To anvi espionn nou, to anvi kone si nou konsom kokainn. Nou pa konsom CBTX, non, nou pa Mister Brown, nou pa konsom leroinn. Be Jah Jah finn sign tou nou bann dosie ar enn plim anti-mofinn. Rasta konsom bred, legim, zepinar pou ki nou gagn vitaminn, nou gagn vitaminn. Well, well. To koz move koze lor mwa, mo tann move koze lor mwa. Dir mwa ki fete oubliye sa kot to finn gagn sa drwa la. Pourtan yer swar, mo'nn trouv twa ape pas enn kata. Mo'nn fer koumadir mo konpran lalwa, abrakadabra. Mo'nn ferm mo lizie, amenn rol pa trouv twa. Ti pran mari nouvel, me to lavi sexiel, li pa konsern mwa, ki twa pou mwa. Isi, pena lizinn kokainn, kisannla ki'nn amenn sa lor nou lil? Tou seki kone fer enn sign lev lame, pou nou devwal tou bann seki konserne. Petet kapav ena enn lizinn sou koutap, kot tou bann anplwaye bizin res tchouptchap. Fer atansion dan Moris, kapav ena teroris. Konbien dimoun finn disparet, nou pankor trouve. Nou prefer evade pou al res parmi lanatir, pou kiltiv later, pou konsom seki meyer. Be mayday, bann la pe avoy elikopter, katapilar JCB pou detrir lanatir. Tou bann solda Jah Jah dan latet fini met on, pou pran premie vol pou nou al direksion Zion. Nou pa pou rewind dan Babilonn, nou pa pou down. Nou fini krez so trou pou nou anter li dan so tom. To anvi espionn nou, to anvi kone si nou konsom bann medsinn. Lor nou dosie pena okenn zafer ki relie ar zot lizinn. Nou konsom reggae, nou konsom sega, sega ar ragamuffin. Nou tous enn dancehall ouswa enn ska pou ki nou rant dan feeling, nou rant dan feeling. To anvi espionn nou, to anvi kone si nou konsom kokainn. Nou pa konsom CBTX, non, nou pa Mister Brown, nou pa konsom leroinn. Be Jah Jah finn sign tou nou bann dosie ar enn plim anti-mofinn. Rasta konsom bred, legim, zepinar pou ki nou gagn vitaminn, nou gagn vitaminn. Well, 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 pli piti piti ki gran gran. Mo respekte zot tou, be selman pandan ki mo ti pe fer lasenn, zot ti pe rod ras mo ledan. Enn santans aler la dia finn ariv zis atan, mo pa pe briz okenn rev, parski manti se blesan. Zame finn existe, well, okenn fe dedan. Sa biye tras fantom met anba lorye to zanfan. Enn zour laverite pou pas dan so fant ledan. Aret ignor dimoun kan to si to ena zanfan. To pa konn zot lavenir ki rezerve pli divan. Li kapav ena tras fon, selman napa ena batman. Tansion li fini dan liniversite pli souvan. Enn mond parfe zame ti existe. Mo pe pas enn mesaz zis kouma enn mesaze. Si pa konpran reggae, pa dir lapis la glise. Pa rod fer maspin, pas pran enn madriye. To anvi espionn nou, to anvi kone si nou konsom bann medsinn. Lor nou dosie pena okenn zafer ki relie ar zot lizinn. Nou konsom reggae, nou konsom sega, sega ar ragamuffin. Nou tous enn dancehall ouswa enn ska pou ki nou rant dan feeling, nou rant dan feeling. To anvi espionn nou, to anvi kone si nou konsom kokainn. Nou pa konsom CBTX, non, nou pa Mister Brown, nou pa konsom leroinn. Be Jah Jah finn sign tou nou bann dosie ar enn plim anti-mofinn. Rasta konsom bred, legim, zepinar pou ki nou gagn vitaminn, nou gagn vitaminn. To anvi espionn nou, to anvi kone si nou konsom bann medsinn. Lor nou dosie pena okenn zafer ki relie ar zot lizinn. Nou konsom reggae, nou konsom sega, sega ar ragamuffin. Nou dous, enn dancehall, ouswa enn ska pou ki nou rant dan feeling, nou rant dan feeling, we, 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 we.